caminé por cada esquina de mi barrio desde chico, charlando a cada vecino tanto que hasta hoy ellos me cuidan y los perros me andan encima cuando llego muy feliz. Es que cerca la sangre, el matiz de los ojos dan un brillo y por eso hoy canto como un grillo, soñando que sigo ahí. Mi vida fue quejumbrosa, pesada fue mi existencia. La mierda era mi agenda y siempre esa misma prosa. Me arrastré como babosa y nunca encontré salida y sentí adolecer mis días. Y como si fuese poco, si había algo bueno y yo lo toco, es un problema enseguida. No supe si abandonar, me faltaron razonamientos, algo que diera un sustento a mi historia por tramar. Me llevé muy bien con mi mal, me aprendí por el contrario, fui mi único adversario y así me mantuve a tientas en una larga contienda sin títulos ni salarios. Y mi vida fue en su carril floreciendo y floreciendo, y yo por otro rompiendo con rumbo vago y febril. Ya me ha pasado otro abril, 34, yendo a reversa. Más vieja sigue mi estrella centelleando más de a poco, y aún en su luz yo me acodo cuando la cosa está adversa. ¿Qué cosa esto de vivir sin tener un mandato fijo? Andar uno como hijo de su propio decidir, que es como coexistir autoridad y desmedida. Uno va pechando la vida y uno mismo la va arrastrando. Que es cosa de un buen corsario saberse el anca y la porfía. Porque no llega ni a atar el recado el necio que echando pecho, ancha nariz, largo el cuello, no mira humilde y callado a su yegua, a su caballo, a ese que dentro suyo, sagrado animal, en cuyo lomo pretende montar a la fuerza y no escuchar de la vida sus arrullos. Lo poco que yo aprendí a los tumbos como siempre, y ojalá que no se tienten con lo que voy a decir, es verme caballo a mí y verle caballo a ustedes. ¿O acaso no han tenido veces en que sintieron la carga de algo que en sus espaldas le dirigía los pieses? Noche en que mi alma se animó a dormirse sola, sin el humo y la farola del alcohol que duerme y calla, fue porque con mis palmas tomé el asta con valor y al fantasma abraviador que me gritaba locuras, le saqué sus amarguras con un empático amor. Y el día que atravesado yo pude poner el pecho, respirando sobre el viento y desarmándome a pedazos, fue porque en cada brazo descansé firmes mis hombros, sin pesares quejumbrosos, rameríos de despechos, y el cuerpo como un helecho al viento se hizo frondoso. Andar de frente a la vida que es simple por ser directa, que detrás de cada reyerta, de cada miedo o porfía reposa calma,
tu herida esperando de tu agrado, pulsar uno sus estados respetando su camino, volviéndose como el vino al paso jugo sagrado. O embriagarte de sudores, de desafiar tus ayeres, o provocarte placeres por develarte pasiones, hacer tus propias canciones, tus rezos, tus sinsentidos, y hallarte firme y continuo en tu propia construcción, que uno mismo, créemelo, es arquitecto e inquilino. Por suerte que no me alarmo, y que nunca tomo las riendas, y que si me dan orejeras de frente, miro al costado. Qué dicha que no me espanto, y qué lindo que hoy pueda verles, porque es en mí en donde construyo esa suerte con la que espanto al espanto. Es una dicha, cuñado, el rumbo que yo elegí, andar nomás porque sí, galopando sin destino, diseñando mi camino, cantando para existir.